Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuli chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri amene sindimagwedezeka ndipo sindisunthika ndimangoyima pa chilungamo. Patapita masiku atatu sopano osalankhulana, lero pa 24 March 2025 tikambirana kwambiri za ukapolo. Chifukwa ena akakhutakhuta deya wawo akakhutakhuta nyama zawo m'bomamu amaona ngati ukapolo uja udalipo uja udatha, koma ukapolo ulipo. Ndipo madera ambiri muno Malawi, Amalawi akukumana ndi ukapolo, akugwira ukapolo kuphula njewera za moto monga mene amapangira ana a Israeli atatengedwa ku Igupto kwa Farao. Choncho tikambirana nkhani za mavuto amene akukumana nawo Amalawi madera osiyanasiyana. Koma mwina ndisanatero ndikakuthokozeni Amalawi chifukwa cha kutenga nawo mbali makamaka pa imfa ya Comrade Ben Longwe. Ambiri ena amene sakudziwa za imfa akulankhula zambirimbiri, ife tingosankhapo zabwinozo. Tikuthokozeni Amalawi aku South Africa, Amalawi amene muli Malawi momuno, amene zinakukhuzani munatengapo mbali. Koma mwina tisanafike ku nkhani yathu ya lero, ndafuna ndilankhule kwambiri za mchitidwe wina wa maprofeti amene amakondwera anzawo akamwalira, amene amalankhula zambiri zoonesa ngati akusangalala kwambiri ndi kumwalira kwa munthu. Ndamva chisoni kwambiri kuona video ina ikuyenda pa social media yochokera akuti kwa Prophet Hale Mbewe. Kwa amene mmamuziwa Prophet Hale Mbewe, mumutumizire audio iyi kuti aimvere. Kunena kuti ine nimakhulupirira maprofeti, komanso pena ndimadana ndi anthu amene amakondwera imfa ya anzawo. Prophet Hale Mbewe atulusa video yoonesa kukondwa ndi kumwalira kwa Katerere Ching'oma. Akutati nthawi imene anampasa warning. Komanso aonesa mu video yawoyo kuti adaperekapo warning kwa President Vice President Saulos Chilima, amene mwayiwowo amamufanizira kuti ndi Abisalomu, ndipo ati amakangana ndi Mulungu koma anakafera ku amakangana ndi David koma anakafera ku forest. Chimozimozi so Saulos Chilima anakaferaso ku forest. Koma kumafusa kuti kodi ngati Saulos Chilima anakafera ku forest, nanga anthu ena aja popeza mwati munamuchenjeza, anthu ena aja bwanji simunawachenjeze? Komanso mukunena kuti munamuchitapo woni Ben Longwe, amene amanyoza akhristu ndikumachita glorify chisilamu. Komanso lero lino mukuchenjeza Bon Kalindo pozera pa nkhani ya David ndi Sauli, ponena kuti Chakwera ali ndi anointing osalimbana naye. Mukuchenjeza Wabakiri Muluzu TV, Lighton Mangochi komanso Patience na Madingo, kunena kuti amene wawanda amene ali next on the line. Nafuna ndikuuzeni inu prophet amene mukuzitcha kuti Prophet Hale Mbewe kuti ineso ndine mwana wa Prophet nzanu David Mbewe, ndipo mukafufuza mumva kuti ine zina langa si Bon Kalindo iya, zina langa ndine Bon David Kalindo, kusonyeza kuti ndineso mwana wa Prophet. Zimene zizoopseza nazo back to sender. Ine ngati ndingamwalire ndimwalira chifukwa kuti Mulungu anakonza siku limenelo kuti ndimwalire, osakhala kuchokera kwa iweyo maprofeti afeki. Ayi, zimene zozo sizitheka. Ndafuna ndikuuzeni achimwene kunena kuti ngati mmaopseza anthu muziopseza omwewo, and Mulungu samagwira ntchito in that way yomaopseza anthu. And iwe watulusa audio yako, video yako, ndiye kuti ine wandiimbira foni, wandichita woni, popeza ukunena kuti Katerere Ching'oma unamuchita woni, Vice President Saulos Chilima unamuchita woni, ndiganizaso anthu ena 8 anamwalira pa ngozi ya ndege jauna achitaso woni, nanga Wabakiri Muluzu wamuchita woni, wamuimbira foni.
nanga Patience na Madingo kodi Patience na Madingo yi wakupwetekani chifukwa chokuti walankhula chilungamo anthu ukamanena kunena kuti aye Lazarus Chakwera ali ndi anointing. Who doesn't have the anointing? Kuli maprofeti amene ali ndi anointing, not only you and you Chakwera. And kuti uziti opcheza ife kuti tizinena chilungamo imeneyo sigwira chimwene. Ine nabadwa kamozi ndizafaso kamozi. Choncho musatengerepo advantage maforce prophecy anu ndikumafuna kuti muziopcheza ziko la Malawi including me. Ine ndeka mundichosemo mmene momo. Back to sender. I'm telling you. Ndine mwana opemphera kwambiri, mwana wa prophet Mbewe. Osakhala za manyaka zomafuna kumaopcheza anthu. Ndi prophet wa mtundu wanji omafuna basi munthu akamwalira ndi azikondwera. Ndi wa mtundu wanji Mulungu amafuna zimene zokuti munthu azipemphereredwa azichira. Koma inuyo mukungotulusa maprofesi okondwera ndi imfa za anthu. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti profesi yanu mwanena kuti I am next. Mwina ena osakuyankha ni wabakiri Muluzi sayankha. Patience na Madingo sayankha. Mwina so Ojeni Mango chisayankha Lighton. Koma ine ndikukuyankhani achimwene. Kunena kuti inu ngati mukupita ku midima inenso ndikupitirani kwathu. Ngati ili program yochita glorify usogoleri wa ziko lino kuti muzilandira ndalama, kuli buno muzingolandira ndalama zanu than kuti muzitulusa maprofesi ya fake. Not with me. Ine sinemaopa imfa, even if you have the powers, kill me today. But I cannot be intimidated ndi munthu ngati iweyo okuti so you don't have a name in Malawi ndi uzika opcheza anthu kumanena kuti aye Saulo suja namuza ineyo uje nikaterechi ngoma namuza uje ni Beni Longwe namuza then next ndikuchenjeza Bonkan. Please take out my name. I'm warning you to take out my name. Otherwise ine pamene ndisana mwalire uti uyambe ndi iweyo zoopsezana zopusa ine sinimafuna iya. Usazitenge iwe ngati opemphera kulitu anthu opemphera fe amene timawaziwa ajina Yasini ajina abusa akumva mauko ayasini amati akamapemphera ndikumadziwa kuti munthu akupemphera. Kulitu uko kwa maprofeti anzanu amene samazichemerera nde ukatuluse iweyo uje niyo opcheza wayo imene yo ukayangane abale yako wauze, not me. If I am dying tomorrow, I'm dying tomorrow because God made it. Ndinabadwa ndipo ndizamwaliranso. Nkhani zathu za lero tikupita kwambiri ku ukapolo. Chifukwa ukapolo umaoneka ngati Malawi muno unatha, koma ukapolo ulipobe. Tapita ninuyo kwa Ngomano, Chilamwera, mupite kumene koko kwa Matiye amene wa Chimaliro, Chidote, January, Boidi, Tiye Mlepa, mupite kwa Matiye onse kapena masabutiye onse akutsholo kwa Nguluwe, kwa Pemba, Kapichi, mukaone mmene anthu akuvutikira. Kwa Thomas mukaone anthu amene azunguliridwa nditi mmene akuzunzikira. Ngati kuli boma limene likuzunzika kopsa anthu ake lina mwa iwo ndi kutcholo kumene azungu anatenga minda yonse ndikukasira anthu miyala. Ngati ankalima nthawi imene amapulumukira nthochi ndipo nthochizo zidatha. Panopa amapulumukira pakati yapo Nandolo ndipo Nandolo yonse sakugwira chifukwa ndi landi yomweyo amangolima zaka zonsezi kuchokera ma 70 chakuti 60 chakuti 40 chakuti kuzafika pakana leroli. Choncho anthu amadera amene wa Matiye amene wa akuzunzika kopsa ndi kampani ya Kamfozi imene ili ndi idolandi malo ongokhala amene sakualima kwa over 100 years. Choncho anthu akumeneko anaganiza kuti mwina tingopita muchiremu tikalimemo tilimemo mbewu zathu tikolole. Lero anthu aja akalima kumene kuja chimanga chawo over 5,000 anthu over 5,000 ochokera kwa Matiye amenewa. Lero akamfozi abweresa asilikali akumenya anthu nthawi itino yokolola mmene ziko lavutira chimanga kulibe njala iliko yopsa. Mukauona mmera umene ulili madera osiyana-siyana kunchisi tidanena za mmene chimanga chilili. Kusalima tapitani mukaone madera ena onse ngakhale kulilongo mukaone mmene chimanga chanyalira kusonyeza kuti kukubwera mavuto azanjala.
malo mokuti inu anyake akamfoze estate muwalole anthu angokolola chimanga chawo ndipo muwauze kuti asadzabwereso. Lero mwayika PMF kumene kwakumenya anthu kumalanda anthu chimanga, mulibe chisoni. Osakhala ndi mitima ngati ya anzanu ngati Airovo bwanji amakhoza kulima chimanga ndi kumagawa kwa anthu. Inuyo akamfoze estate ndi estate yokhayo mu history, even Kamuzu ankapita kumakagona kumeneko kusonyeza kuti ndi estate yayikulu komanso estate ya anthu amitima yabwino. Lero mwalowererana ndi Amalawi olimba mitima ndi kumazuza anthu. Ndikupempheni matiye nonse komanso a DC akuthyolo mukanayichita resolve nkhani imeneyi ndikukamba nawo akamfoziwo alole anthu angokololamo chimanga chawo. And I know for sure kuti malo osi yawo malo ndi ya azungu. Paja ife malo athu analandidwa, ife paja ndi anakude, tilibe ntchito, even olwaboma alibe nafe ntchito kuti ayitenge nkhani imene yayilowerere. Anthu akuzunzika koopsa kuthyolo kwa Kamfozi, kwa Angomano, ngakhale olonsewu munasiya kupala misewu kulibe kuthyolo. Anthu akuchita kumayenda kumapita kuphedi kaye maliro akachitika amatenga galimoto kuyisiya kuntunda ndikumasika ndi bokosi kumusi. How I wish we had a president amene akanayang'anira mavuto anthu osiyana-siyana muno Malawi. Ukapolo ulipobe choncho ndikanakupemphani inu anthu aku Kamfozi, mabwana aku Kamfozi, nchitidwe womamenya anthu kumalanda anthu chimanga chawo. Mwasiya nthawi yonse imene amalima simunazulise alima chimanga panopa chimanga anthu akukolola, wina anatenga 15 tons yache apolisi amenya ndikumulanda chimanga cho ndi galimoto yomwe. Mukanamakhala anthu okumva chisoni mu dziko la Malawi. Anthu ena amene ndiomvesa chisoni ndi agalu, ndi anyani, ndi anthu akuneno amene pakana panopa ndi akapolo ansewu. Chibadwire ni ziko likuneno sikunakhalepo nsewu. Nzanga Deus Sandramu wa Bwande anakhala akunena nkhani imene kuchita advocate kuti tapasene anthu akuneno nsewu jamangopanga 10 kilometers yokha tala nduja munapita mezi iwiri ndikukamubako. Anthu aja anakamutengako tala uja pano paso kwabwera filimu ina mukufunanso mumutenge talayo kutereko meeting ili mawa. Program ndinayo kale. Anthu akonko kwa aku Rose Authority amene amafuna chilungamo ati kunali meeting atuza kunena kuti mufuna mpite kuneno mukapangise meeting muanamize anthu akunenoko kunena kuti tala amene yakuchita expire ndiye mufuna mumuchose. Kodi kuja anapala ACR 20 kuja osayika kotala yo bwa. Anthu akuneno ndi anthu agalu, anyani, zisiru mmene mmaonera koma ndi Amalawi to amene aja. Koma samakhala ngati ali ku Malawi, amakhala ngati ali ziko lina lakutali kwambiri. Ndizomvesa chisoni kuti siku la lero Malawi munomo anthu azikapempha magesi, azikapempha misewu, yet we are over 60 years. Ziko lomvesa chisoni la asogoleri omvesa chisoni amene akuchita create ukapolo. Akapolo ena ndi awa maziphunzisi amene amachita champion kuti anzawo alandire over 20%, over 50 kapena 40% salary increment. Maziphunzisi, manesi, in short tingonena kuti ma civil servants including ya polisi, army, lero mukuapanga transfer anthu aja kuapitisa malo osiyana-siyana. Ena wali ndi azimunawo, mamuna cho wa munthu akakhale ku Blantyre, mkazi akakhale ku Mzimba, imeneyo ndiyogwira. Mkazi mkamutumize ku Nthalire, imeneyo ndiyogwira. Ukapolo wachakwera kuzunza Amalawi osalakwa chifukwa cha mtima walitima, mtima osamva. Ma advisors za president onse ni makape okha palibe wanzeru ata kumuchita advise president kuti bwana awa ni ma civil servants and apapa we are approaching a critical period ya ma elections. Ndiye mukwacho saso kuapanga mwano kuakhapa pa civil servants, kuapanga ma transfers, imene ndi disaster bwana. Ma advisors anzeri tu amene koma popeza tini ma advisors azatenge okha makape sanga muchita advise president kumuuza kuti zimene akupangazi zimene zisizipindula. Anthu ena amene akuona ukapolo kwambiri muno Malawi ndi alimi afoja.
alimi afoja amene amavutika kuti foja wawo amusankhe, amulime, amuteteze kuchokera ku Nazare kudzafika foja uja kukula pakana ndikumuokera, pakana ndikukula foja uja ndikumukolola. Lero li mtengo amapanga ndi azungu. We only had one president amene anayesera ndikuauza azungu kuti ngati simugula foja pa mtengo wakuti ndiye kuti muzipita. Amene yotu ndi anali pingu wa mutalikatu. Kapenazo nthawi ya Kamuzu imene anthu amagula malole yawo pang'ononso ndi bakiri. Komano alimi afoja akuzunzika kopsa muno Malawi. Ena mwa iwo ndi awawa amene akuzunzika anapasidwa fetereza opsa, fetereza ononga kuujeni kumzimba. Kumzimba kumbawa makamaka Vagarara extension planning area kumzimba. Alimi akumeneko anapasidwa fetereza onongeka, fetereza wa mankhwala, fetereza ononga ndi Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi. Alimi amene wa aluza enawo property yawo inalandidwa, katundu wawo ngongole alibe china chilichonse, ena anazimangirira tikunena pano chifukwa cha mchitidwe umene wa Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi. Anapasa alimi amene wawa akumzimba fetereza onongeka. Lero akulephera kuti abwezere ndalama zawo kuti achite compensate anthu amene asizi kutheka. Ukapolo woopsa muno Malawi, ukapolo tingoyang'ana ndale basi. We are not looking at anything, considering anything. Chimene tikuziwa ndikuyang'ana ndale, ndikumatuma anyamata kuti azikakhapa anthu. Ndi zimene ife tikuziwa. Usogoleri wa Lazarus Chakwera, usogoleri wokuba, usogoleri wozuza anthu. No wonder Britain komanso America yapereka warning kunena kuti ngati simumanga anthuwo amene akukhapa anzawowo ndiye kuti kuno asiya kuperekako chithandizo. Anditu musapange masewera kumanama kuti mwakuti anthu amene aja tikuwaziwa, mayina awo tikuwaziwa, nkhope zawo tikuwaziwa. Andiso inu aku parliament, why are you pleading kuti akakukonzereni magalimoto? Magalimoto amene aja akuyenera agulidwe a new one. Zimene ayika mu magalimoto mwenu mukuziwa, nanga atayika poison zimene afaira mmagalimoto mukuziziwa. Ine aku parliament mitira nunso pena simayenda bwino. Maloma kuti munene kuti magalimoto amene atenge iwo wa MCPO atuma anyamatawo atenge no akugulireni ena anyuwani. Komanso anthu amangidwe ndi zinthu zimene munayenera kuti muzichita fight for. Anthu amene amangidwe ndifaje tikwaziwa kuje ni CCTV ya inachita kuwaonesa anyamatawo. Olo ine kuti uli volunteer kuti ndikalowe mu court ndikanena kuti uyundu wakuti. Lero why are you hiding them? Ku MCP muphanako simukufuna kuti nzanu azigwira ntchito yoonekera, mukuona ngati basi akuposana. Lero mwayamba propaganda. Minister atikamudalira uja kuti amene wayamba kugwira ntchito, lero mwampangira ziwembu. Ku Malawi ndikomvesa chisoni kwambiri. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Aliyense amenanga pange chiwembu kwa ine, kandi cha satanic, kandi cha chani, back to sender. Ine ni mwana wa David Mbewe, mwana woopsa kwambiri.